Tangkhul Baptist Church, New Checkon, Imphal wui ringkaphā salam khami eina ngasoda, Jishu Khristawui mingli salam sādalei. Na achina khare sāsākha, kala TBC Checkon li ngasunngaiakha, ishiwui channel li follow sāmilu, kala azingli mikahai page bingla follow sāmilu. Ithumna wuklung samthākhuida, ajawui chānkaphā nganāngarumluishitsa. Saikorali sokhami atam ngasāranu. Varivarali ningshilāka, zimiksho ithumli khamathā ngathor ngasāngasakluishit chiwui vang. Rāzanghai saikorali kala online li ngarumda khalei nathum saikoralila Jishu Khristawui chingri kahai chi tāshungmiranu kaji hi rimeikapta hāngchiphungngai. Arui ngathor hi yangdalaga chapmai katharla theida khalei thāli, Sunday hāda ithum mi kathar ngarumkasangwui vang ithum Varivarali masotmichinga. Arui ngathorla ishi TBC Checkon li iva kathar sāda kharāna, achina kharena chi zangsākha, khanganingkāmilu nana pamda khalei pam chieina ithum akshida welcome sāngai nali. Kathar sāda rāngarumda khalei, nana pamda khalei pam chieina khanganingkāmilu. Ningshinaira, ningshinaira. Ithumli shitkasanga thangthang ngarumsangmiching kajiwui vang Varivarali ningshisa. Atam atamli ishi church hi Bible character tamrāshungda khaleina. Mi akhawui maramli tamlaga awui character acham aram, awui otsak eina ithumna khi tamkhui kapai lei kaji hi ithumna yangching. Khare achonnang thuikahai haptali Jephthahwui maramli ithum tamhaira. Arui ngathorva Zacchaeus machutpaimeikap kaja, Bible li Zacchaeus jikhaleoda ithumna kathāda machutkhala jiakha, oh, mi kateopa chi, mi kashipa chi, shapuk tukkahaipa chi. Kaikhana dwarf of the Bible. Dwarf, mi kateowa mi da machutda leida, Zacchaeus li. Arui ngathor awui maramli tamngai china chi, phairumngai china. Naoshinaobingli Zacchaeus wui maram hāngakha ringphāna, khiwuivang khala jiakha Zacchaeus hi khararnaona, kha naoshinao thāhaomo, mi kateonao sāhaomo, kashinao sāhaomo. Chieina naoshinaobingli Zacchaeus wui maram tamra, and he is a short guy jikhaleoda, teolāka naoshinao thāda, kashinaona jikhaleoda, naoshinaobing ringphālāk china. Yang, chieina arui ngathorva ithum katonga shilāk kahaiya naoshinaopawui maram hili ithum tamngarumlaga, awui eina ithum manglāli, awui mirin kharing kharak eina, acham aram eina, ana kathāda ithumli ringchitheikhala kaji hi ithum yangngarumngai china. Zacchaeus jikhaleoda, oh, tax collector, a tax khangashayana. Number two, a hi mi teolāka, kala ana Jishuli theingainaida thingrongli yākālaga thingrong eina kāyangna. Kajipa chi theiser, maningmala chang. Kha chili kateowa thukmeida ana kathādo kaji maram chili phaingarumngai jiko, arui ngathor chi sāsa. Awui aming hi Zacchaeus kaji hi Bible khangateili masamphangmana, Gospel account khangateilila masamphangluimana. Awui aming hi Luke wui lairik mangli, Luke wui Gospel mangli Zacchaeus kaji mipa hi samphanga. Kathema kachungkhana, a hi Jishuwui sākhangatha akhala, 12 disciples chang maninglala, sākhangatha 12 chili mazanglala, chiwui thili Jishu Khristali shurthuikahaiya mi akha ngasāda leira kaji hila kathemabingna kahāng kachungkha lei. Kala Zacchaeus kaji mipa hi kachiwui eina khala jiakha, awui aming hi Hebrew wui, ava Hebrew naona. Chieina Hebrew wui amingna. Zacchaeus kaji Hebrew amingna. Yangusei, Luke chapter 19, verses 1 to 10. Luke akhum 19, tuichā 1 eina haophoklaga 10 tāshungda Zacchaeus wui maramli kapihaida leida. Chi yangngarumkhavai sāsei. Jishuna Jericholi azangda keinung chi akāna. Keinung chili Zacchaeus kaho mi akha leisai. A khashinā khaloka akhavāna, kala shānglāka, nganālu, awui acham, awui mirin chi. A khashinā khaloka akhavāna, kala a shānglāka. Ana Jishu chi kachipākhala da theikhavai ngarānna. Kha akho kashi mi sāhaoda yarui lungli anganinglala Jishuli matheirarthuwa. Chieina Jishuna rāki kaji shongfali rida ana ngasamvai. Kala ali yangkhuipaikhavai sycamore rong akhali vākai. Jishuna apam chili rākashung eina yangkāda hānga, Zacchaeus, thakta tunglu. Aja nawui shimli i ngasāmkhui phalungra. Chieina ana tottot tunglaga Jishuli mathān thuthup samphangkhui. Mi saikorana chi kathei tharan athumna, ana morei kaphunga mi akhawui shimli azangra jihaira da kapum kaseoda matuisera. Zacchaeusna nganingkāda Proholi hānga, nganāmilu Ojā, iwui khalalei lan ngakaipakta kachāmabingli mira, kala ina kachikathā mi akhali katei zāhaisākha, akhum mati mataida ali ina hanmira. Chieina Jishuna ali hānga, mipā hila Abrahamwui ara azā ngasāhaoda aja shimkhur hili huikhami rāshunghaira. Awui khararchan chi, chili zanghai, verse 1 to 10 chili complete zanghai. Tradition kachungkha, history kachungkhali Zacchaeuswui maram kaphā atam tharanli awui account tarākha masamphangmana. Scholar kaikhana awui apreivali Sarah da hoi da hāng. Kha Sarah chi kachipākhala chi detail masamphang. Avāva khipākhala yang masamphang. Awui thākha awui genealogy khipākhala tarākha masamphang. Kha a hi Abrahamwui naotunna, a Hebrewnaona kajipa chiva Bible li pālu da samphangda lei. Chieina Jishuna hānga verse 9, mipā hila Abrahamwui ara azā ngasāhaoda aja shimkhur hili huikhami rāshunghaira kaji chi hānga. Yang Zacchaeusna Varivara ali theingailāk eina ngarai jida. Awui eina khare tamkhui kapai ithumna ringthor. Zacchaeus longs to see Jesus. Jishu Khristali ngaraisānlāk eina, theingailāk eina ngaraiya. Verse 3 to 4 li pākha, khare sāda Zacchaeusna Varivarali honsānlāk eina honna ngaraiya. Ithum kayākhana Varivarali honsānlāk eina honli do? Jishu Khrista rāluishitra kaji hāngmalanping kahaina, ithumli vaomalan kahaina. Ithum kayākhana Khrista kharāli ngaraisānlāk eina, ya, katharan rāni do da ngarān kazat zatlaga ngarai do? Ithum kachungkhana mangarai. Yansangkok. Vareshi mathālāk eina kasā a chila mangarai. Vareshi masāna kajibingla ningtākok. Ithum mangarai theimana. Yang, mai seihā sālāk, Bible pālāk, Varivarali shitsanglāk, kha khangarai, Varivarana katharan rāra do, Varivara marāngasakngai phumana, ithum kachungkhana. Kha okthuikhuingai phu. Zacchaeusna Jishu Khrista kharā, aming shairasai, Messiah rāra kaji shairasai. Jerichowui mina Zacchaeus va. Kala Jishuna Jericholi rāra kaji hi a ngaraisānlāk eina ngaraiya kaji kahāng sāna va. Ana Jishu kachipākhala da theikhavai ngarān kazaka, kha akho kashi mi sāhaoda, yarui lungli a nganinglala Jishuli matheirarthuda. Chieina Jishuna rāki kaji shongfali rida ana ngasamvai, kala ali yangkhuipai khavai sycamore rong akhali vākai. New Living Translation li pākha, he tried to get a look at Jesus, but he was too short to see over the crowd. So he ran ahead and climbed a sycamore fig tree. Chilei ko, khaora rongli kahāngni chi mo sycamore tree kaji hi. Khaora theiwui ayur akhani sycamore arong hi. Laga hi kali leikhala jiakha Jericho, Jericho phako chi aruihon ithumna Israel li vālaga, yaothui vālaga, Jericho phako vāyangra da vākha, shongfa hithāda vākha, hili khongnang athumna lingaikha hithāda cement eina semkahai thāda semhaida. Shongfa peichangli, laga chiwui ngalem chili fig, khaora thei kateopa shi. Thāda iramshong khaora thei chi sero. Khaora thei kahakpa arui khi, hiripa chi maningla, kateoteonao akha hungpingping eina matheida, chipa shi tarākha yora, sycamore na atheina da. Kha shongfa pei chili. Athumna chili khongnang thāda linghai chili athumwui tradition, athumna shitkasangli khi hāngla jiakha, Zacchaeusna yakkakā thingrong Jishuli theingaina yakkakā thingrong chi hina. Laga Jishuna kharā shongfa direction chi hishong eina kharāna da hānghai lei. Tradition va athum shitkasang kayākha mashungla matheila. Kha athumbingna chithāda kapiserai. Chieina ithum vāyangakha, ithumna, oh, thākha Jishuna hi vāngaina rā jila mo. Laga Zacchaeusna hili vāyakka jila mo. Hili yakkakha mathālāk eina theipaila mo kajiwui direction chi ithumna kathei samphang study sākha. Zacchaeuswui malung kachāng, Jishu Khristali samphangngaiwui, theikhangaiwui. Ithum nganuilaga village li kapam, naoshinao leilaga ramli pamlaga, aja iram pharungli kāra ithum. pharungshonga MST, nganuilakha eina MST kazat atamli ithumna bus kārāda lei kaji horn kakhong shāhaoda, ithum thola katonga shongfali bus yangngainaida yongkhavā kathāna. Bus theingainaida yongkhavā. Phaningungsak jide. Zacchaeusna Messiah rāra kajiwui vang ana thingrong yākkai jide. Asham matheipaishina da. Thingrong yākkai jide. Laga theikhuilākra. Scholars kachungana kahāng Zacchaeus hi shānglāka. Awuili khavāt akhala maleimana, kha ali society na ali reject sāi jide. Awui society na ali maningchāngmana, maleishimana. Awui mibingna ali khonshiya. Khiwuivang khala jiakha ana awui mibingwui eina tax ngashaikhuilaga Rome wui sorkarli tax chi vāmiya. Hang? Kathāda hāngsi do, ishi Naganao eina ina ngashaikhuilaga ma-Nagabingli vākhami kathāda sāi. Tax tarā khuithuihaowa, laga mili iwui eina tarā ngaponkhuilaga mi kateili mithuikahaiwui maringkaphā yaruibingna, awui mibingna Zacchaeus li lei jimo. Mi katongana ningkachai kha wuklungva Jishuli theingailāk. Mi katongana society na nali maleishilāk, kha nava Jishuli leishilāk. Kachikathānava sycamore tree kaho khaora theirong chili yākālaga ana kākhayang kaji hi. Thāda chieina theihaowa ithumna, a kayākha theingailāk chido laga theikhuilākra chiva kajiwui wuklung khalei chi chang, chili ithumli theingasaka. Ava society na nothākahai mina, kha Varivarali theingailākkahai mi akhana. Kakhaneli, Zacchaeus hi morei kaphunga mina, ithum kathāna. Kathā theira do, he was a tax collector. Luke chapter 18 wui verse 11 li pākha. Chiwui atungchangli arui hi Luke 19 li kazanglaowui account hi. Luke 18 wui verse 11 li kapā atam tharanli, church li seihā vāsai jide. Laga Pharisee pa china seihā kasā atam tharanli hithāda hāngkhanganālu. Pharisee pa china seihā kasā atam tharan, Pharisee pa china khala chāda nganinglaga hithāda seihā sāi. O Varivara, ina nali ningshilāka kaja iva mi khangatei thāda ngapon kazā, ning makathar, phokaphā, la khashina khalo kapā kathā maningmana. Seihā vākasāwui ngachai chili khashina khalo kala zangme. Yang? Which means atam chitharanli khashina khalo kabing, tax collector bingli, morei kaphunga sinner, morei kaphunga mina da khuisā jino. Yaruina, ashangvana, society na, morei kaphunga mina da khuisā. Aruihon khipā longli hāngsi do, morei kaphunga mina kaji hi. Nana machuk yangra. Kaikhanava ai medical doctors bing hi kazingram mamānra. Aruihon atamli doctors bingna pheisā tarā rākhuilaga operation sāhaora ji, operation masākharanla operation sāhaora da khamatui kachungkha leide. Masākharanla sāra jao. Pheisā khuingainaida de kaji hila kachungkhana hāngda leide. Ai athum kazingram mavāphutmara vai kaji hāngda lei. Kaikhana ai lawyer bing, ishi Varethān hi Master of Law kapaira de, ishi caretaker pai. Hemrakali ithumna ngashan sāngda, ai, na Varivarali kathei mina jilaga na kathāda lawyer ngasāra khala da ithumna marak marakli hāngnao. Lawyer bing hi kazingram mamānmara jida leide. Ai ithumwui society li kahāng ko. Khi meido nana kapnu ningli kaphaning. Ai athumla mamānmaromna vai. Ai athumla mamānmaromna kaji khalei leira no ningli kaphaning. Kathāda mina matuingarokda khalei medical doctors bing, lawyer bing, ai hibing ya mamānmara da kahāng thāda. Atam chitharan Zacchaeus kaho mipā chilila, hi kazingram zangkhavai apong akhala malei. Khiwuivang ava tax khangashai, tax collector na. Morei kaphungana. Chi sā jina wo. Morei kaphunga milāka, alila morei kaphunga mina da hoi. Ning katongana ningkachaiya, ali leikashiya mi khipā do, Rome wui sorkarwui mibing mangna ali leishi. Teomeikap kaja mi shānli makazanga mi ngasāsai. Isolate sāi, chieina society wui pak mazangmana. Chieina awui miyurbing eina Zacchaeus wui marakli Jericho phak ho thāda kahaka barrier akha leihaowa jidai. Awui mibingli mangsunpaithui jidai. Awui mibingna ali ningkachaida yanghaoda, anala mangsunkhuirarla leisā atamna jidai. Kha zimiksho hi rāhaowa jida. Jishu rāra, apam chili Jishu rāra chieina ana ila theikhuilākra kaji ning leihaoda zimiksho chi khuirāna. Imphalliva i pam thathar sāhaomo, chieina i tarākha matheimana. Kha Ukhrulliva officer chipa chi pheisā zānai jiko kaching vāda. Ina aruila phaningshon chi, pheisā kazā kapai maning chi. Ana pheisā miwui eina pheisā khuimikahai kapai maning chi. Laga nana ot akha yongzatlaga, nawui ot chi, nawui job, nawui government job chi samphangkhavai ot chi yongda khalei atamli pheisā mishang te mitālaga, mipa chiwui pāngli nawui file chi ungtā thang hono, nawui khanang na chap chi de. Khiwuivang yaruina thei. Awui pāngli file chi ungtā khaleoda, lupā lakh mati phangā mamisangakha mashokmara nawui otpam chi kaji hi thei jino. Arui Ukhrulli chikathā mi tarākha leida. Mi kai thāda khamachut, ithum kanaona khamachut. Awuili ungtākha masāpaimara chi. Imphalli leisāra da khui. Ishi Tangkhulnao ngachaili. Ha? As mipawuili vāzanghaiakha masāpaimara kaji. Ukhrulli chikathā mi tarākha lei jino. Chikathā thāda phaklang kahaka mi katongana a society li zatdakha, khamathā mina da mangazek chi. A shongfali kazat theiakha, ara chi mi kateopa chi, mi kashipa chi, shibukduk kahaipa chi. Ai, tax khangashai mi dala. Da khangazek thāda mibingna ningkachailāk eina leisāya. Kha awui khamathā akhava, he was ready to meet Jesus, ready for God. Varivarali awui wuklung hi mingailāk eina ngarai kasā mi akha ngasāsāhaowa. Zacchaeusna morei kaphunga mina, ithum ngaraichai. Tax collector. Ithum kachungkhana Varivarali mahontheimana, Zacchaeusva hontheilāka. Ithum kachungkhana Varivarali samphangki kaji khayaka, kha ana makhayaklākmana. Ali samphangkhavai, ana thingrongli yākkai. Ithum kachungkhana church kavāli kakhayak mi leida. Ishi rākāda khaleibingva rākā chinghaola khi khayakra. Kha church vākha, as i church kavā hiya khayakavai mina ili kathāda phaningra khala kaji mi tarākha leida. Innocent sālāk kahai mina jida, awui wuklung hi tharzari yai jida. Chiwui scholars kaikhana khi hāngkhala jiakha, "Blessed are the pure in heart," da mahāngla, Matthew 5 li. Wuklung katharabing sokhamina da kahānga mipa hi Zacchaeus kathāli hāngpai da kathema kachungkhana hāngda. Khiwuivang, a hi mai awui kharing kharakli tax va government awui, Rome sorkarwui vang tax va ana ngashaimi sālala, awui wuklunga pure sālāka, awui wuklung tharlāka. Chithei chi, yang, chila, thāda pailāk kahai character akha maningna va. Arui ngathor ithumna va tamkhui kapai. A morei kaphunga milāka ithum thākhameina. Kha ana awui wuklungli Jishuli theingailāk kahai Jishuli kahon kaji chi leiya. Kakathumali, Zacchaeus joyfully received Jesus. Jishu Khristali Zacchaeusna ringphālāk eina mathānlāk eina ngarokkhuiya. Jishuna apam chili rākashung eina yangkāda hānga, "Zacchaeus, thakta tunglu. Aja nawui shimli ngasāmkhui phalungra." Chieina ana tot tot tunglaga Jishuli mathān thatup samphangkhuiya. Jishu Khristana awui aming kathāda theimarao do? Ani masamphanglākra. Kha Khristana ali aming eina hoi jida. He called him by name. "Hey, mipa chi, tunglu," machimana. "Zacchaeus, tunglu. Aja i nawui shimli ngasāmra." Ana Jishuli theingailāk eina phākazatwui vang, ali Varivarana theihairasai jina. Ithum kachungkhana Varivarali theingailāk eina wuklungli kahaoda Varivarali phāda lei jiakha, nali Varivarana theihaira, nali Varivarana machuthaira jina, hāngda khalei pa. Khiwuivang do Bible na kahāng, ina ali kapangkakhui maningmana, ali, ana ili kapangkakhuina majimla. Ina ali maleishira mana, ana ili leishira. He first loved us majimla. Jishu Khristana ithumli rida machutpinghairasai jida, theihairasai jida. Chi Varivara dala, Zacchaeusli ajala aming eina rāholaga i nawui shimli pira jida. Jishu Khristali theikhangai vang, ana Jishuli matheiranglakha Jishuna ali theihairasai. Ana Jishuli ameida mahoranglakha Jishuna ali awui aming eina Zacchaeus da hoi. Yarui katongana ali reject sāi, awui mibingna ali ngashimshi, Thālala aliva Jishuna ali aming eina hoi. Masāngaira do. Ithumwui makakashungwui vang, okathuina ili nothai sālala, iramnaobingna ili ngashimshai sālala, Varivaranava, ina Varivarali wuklung tongda Varivarali phāda lei jiakha, Varivaranava ili khuisangmiya kaji chi ithumli kachithei kasānava. Aja ina ithumli chitheida khalei chi china. Ithum hi Zacchaeus thāda morei phungserlala, kala ithumna Jishuli maphāsālala, iwuklungli kahaoda ali ngaraida leiakha, ana rida ithumli phārāya, ana rida ithumli theiya, ana rida ithumli machuthaowa kajina. Nashi shimkhurlila pai, nalila pai, shimkhurna ramnaona reject sāhaowa kaji leisālala, nawuklungli Varivarali hamsangda kaphā kaji hi china. Kala kathāda ana, tālu chieina ana tālaga thingrong chieina tālaga, tāsamphanglaga kathā tāsamphang do, joyfully, mathānlāk eina awuili shimzun sākhavai ana chikaowa jina do. Ina hāngngaira chondangla, ithumwui aruihon khamili shimzun marāsāngasakngaimana, ya? For example, nashi shimli pastor tāpisangra je, naramwui pastor tāpisangra jiakha, ya, ishili matāpisangngasakngaimana, shim mamathāmana, laga i gaharana chāmmanga, inaomayarala nisha shichinna, kathāda tāzangsakra do, khayākha vaishiya, kaji katharin kachungkha lei. Tax collector society katongna reject sāhaiya ana. Khangatei khikha maphaningluimana, awui society na ali khikha maphaning, khikha hāngda khalei chi maphaningluimana, ana ngalāngda, rālu, amei, iwui shimli shimzun sāsa kaji khamong showa jida awuklung hi katonga phaningyangra, Zacchaeusna chiyākha ningtongda ngarok kakhui. Ana tot tot tunglaga Jishuli mathān tutup samphangkhui. With great excitement and joy. Excite sālāk eina, aja Jishu shimli, iramna, iram pastor tāzangra ji chieina ithumna excite sālāk eina khangarai thāda. Ya, ringphānai vai, aja tāzangra jida khangarai kathāna. Ya? Nawui kasā khavā, iwui kasā khavā kachivali chingri kahai maleimana jiakha, Varivarali khangarai, Varivarali theingailāk eina kahon kaji darkar sālāka da hānga. Total submission to Jesus. Verse 8 li kapā atam tharanli, nganālu ina pāga. Zacchaeusna nganingkāda Proholi hānga, mashoilākla. Ana mathān tutup eina Jishuli samphangkhui hi handshake matā sāmada leira. Kha ana khukti zanglaga awui pheizingli, with great excitement and joy, mathān tutup eina awui khukti zanglaga Jishuli tākhorumda leira. Khiwuivang khala jiakha, hili verse 8 li kahāng pava, Zacchaeusna nganingkāda Proholi hānga, which means, a hi manganingkārango, a hi pamzangleiwo, pheizingli tāpamzanglaga, chiwui thili nganingkālaga thuikahāngna. Khi thuihāng do? Ojā, nganāmilu, iwui khalalei lan ngakaipakta kachāmabingli mihaoga. Kala ina kachikathā akhali katei zāhaisākha, chila akhum mati mataida ina ali hanmihaoga. Zacchaeusli khipāna force sā do? Nawui morei hāngphathaolu da khipāna hāng do? Nana mibingli yonkahai chi, nawui society li yonkahai chi, cho, pheisā chi hanmihaolu, nana miwui eina tax khuiran, khuikahai chi hanmihaolu da khipāna force sā do? Khipākhana masāmana. Thāda ana Jishu Khristali phai, ngakhum shāmai tākhuktilaga, tāngarokkhui kahaiwui thili ana nganingkālaga, nganāmilu amei, ojā, iwui khalalei lan ngakaipakta kachāmabingli mihaoga. Kala kachikathā mi akhali ina katei zāhaisākha, akhum mati mataida ina ali hanmihaoga cho da request sāi. Commentator kathema kachungkhana kahāng, Zacchaeus was the second person came to faith in Christ after the blind man in Jericho. Jericho kaho apam chili Jishu Khristali khuisang khare pa chiva blind man, mik khangapeowa pa china chi. Chiwui thichangli Jishu Khristali khuikasang pa hi Zacchaeus na chi. Thākha Jericho li atam chitharan Khristali khuisang kahai mi khani mang leisai, Zacchaeus sanglaga. Chiwui mangāli mik khangapeowa pa chi Khristali khuisang haisai. Kakhaneli Zacchaeus, Jericho kaho apam chili. Chieina Zacchaeus na respond kasā kaji hi kachungkhali comment sāngaroka. Luke 18 li, arui hi Luke 19 dala, Luke 18 pali ithumna kashānga akhana Varivarali Jishuli rāsamkaphangwui khararchan zangda leida. Ina thāda shilāk eina hānghaoga. Kashānga khamunga akhana, "What shall I do to inherit eternal life?" Luke 18 wui 18 to 25 li. Ina katang makhavai mirin samphangkhavai ina khi sārakhala da Jishuli rāhāngla, chieina Jishuna, commandment hina ina ngashitmi kahai commandment, tuingashitbing china mayonhairala, chibing chi khi do, maphophalu, mili masāthatlu, malialu, khayon mahāngalu, maphennalu, avāvali kahāng nganālu, na sāhairala. Chieina ana khi hāng do, kashānga pa china, "All those things I have kept from my youth." I nganuilakha eina ina chiva sāhaina. Chilāngna khangatei ina khi sākhavai leikhala? Then Jesus said one thing, "You lack it one thing." Na khamāng masāranga. Nawuili khalei katonga chi yorhaolu, laga kachāngbingli mihaolu. Laga nawui lan chi kazingramli kaziphao. Okathuili makazip, kazingramli kaziphao. Da hāng chieina kathā do, kashānga pa china, he heard these things and he became angry. And he was very sad. Wuk khananglāk haowa. Kala malungvāt haowa. Kathāda iwui khalei katonga yorhaipairakhala, laga kachamnaobingli mihaipairakhala da. Zacchaeus na, ana Khristali samkaphang atam tharanli Jishuna yorhaolu laga ili mihaolu machimana. Kha a mashāna, a khalattana voluntarily, ali khipāna mahāngmana. Jishuna ning ngateihaolu dala mahāngmana. Jishuna nawui khalei lan chi chohanmihaolu cho nana katei zāhaibingli dala mahānglākmana. Kha a khalattana voluntarily ana confess sāhaowa jida. Laga khi hāng do, iwui khalei lan yorhailaga ina katei zāhai kasābingli akhum mati sāda hanmihaoga, kayākha ninghak do Zacchaeus na. Khipākhana ali force masāmana, voluntarily ana awui mistake, awui morei confess sāhaowa ji kho ishi ngarā. Nali pastor na ning ngateilu chiwui vang ning ngateirala? No. Nali pastor na hāngphatlu chiwui vang na hāngphatrala? Maningmana. Nali nawui ngasotnapana sai, yonhaira da kahāng chi ngarailaga chi yonhaira da na ning ngateinaorala? Maningmana. Ichichā khalattana Varivarawuili masankhuiki kajina. Ichichā khalattana Varivarawuili vālaga Varivara yonhaira jiki kajina. Pastor na nali sāmikapai maningla. Varivarana nawui khangashik chili pastor ina ngashikmiluikhavai sāmikapai maning, upai malei. Na khalattana, na khalattali Varivarali ngasunkhuiki kajina. Laga kazingram khavā kaji hiya, ina pastor sāwui vang inaongarā hi kazingram vā kaji maningla. Ina church wui founder sāwui vang inaongarā hi kazingram tangki kaji maningla. No. Ina pastor sāda thuklāk eina zatsālala, iwui naomayarana Jishu Khristali personally Zacchaeus thāda ning ngateilaga samkaphang maningakha, a kazingram mazangpaimana. Huikhami inaomayarawuili maleimana. Ina pao hāshok theilāk eina hāshok kazatwui vang eina, ipreivana kazingram zangra machimana. Ipreivala a mashāna Varivarali ning ngateilaga Khristali samkaphang maningakha, ipreivala ina kazingramli matheimara. Inaomayarali, inaongalāvali ina kazingramli masamphangmara. Ithumna kachangkhat Jishu Khristali theikhangai leiakha, Zacchaeus wui thāda sāshapra. Theingailāk eina honsāhaoda samkaphang tharan awui kathuk makathuk hāngshokser hailaga khayon katonga hāngshokser haowa. Arui ngathor ithum saikorala Zacchaeus wui eina tamkhui kapai akha chi khi do? Mibingna ali manushi, mibingna ali ngashimshi, mibingwui mangāli a hi maishilāk, mibingwui mangāli a hi khayona mina, morei kaphunga mina. Kha ava aman sakmeikap kaja Jishu Khristali samphang theihaoda ava. Mipā hila Abrahamwui ara zāngasāhaoda, salvation has come into his house. Awui shimli, awui shimkhurli huikhami rāshunghaira machimla. Verse 10 chi pālaga kupsanghaosa. Mungringamna pāhai chi athang. "For the Son of Man came to seek and to save the lost." Kaja, miwui naomayarana shimānkahaibingli phākhuida huimikhavai kharāna. Ithumwui ngachaili, iya morei maleimana, Ai, thāda mashungrik eina okthuida lei jiakha, Jishu Khristana kharā hi nawui vang sharuk mazangmana. Nganākazaklu. Ithumwui kachaili, ai, iva shapai, iya sātheihaira, iya tharhaira, iya church kāchinga, i seihāla sāi, fasting la sāchingda lei, khongnainaova chili ina kateowa tharmei da phaningda leiakha, Khristana kharā hi nawui vang sharuk akhala mazangmana, na masamphangmara. Kha Zacchaeus wui thāda, iya morei kaphunga lamo, ya, yonhaira da voluntarily hāngkaphāda, na kathāwui vangna Jishu Khristana kharā hi. Khiwuivang Bible na kahāng, kaja miwui naomayarana khamashung khangarongbingwui vang kharā maningmana, kha shimān kahaiya ali phākhui khavai kharāna. Chili kupai shingra, arui ngathor. A man named Zacchaeus. Zacchaeus kaho mipā hina mati sāko. Number one li, ala ithum thāda morei kaphunga tax collector akhala ko, laga atam chitharan shaikhangshaiya mibing hiya morei kaphunga milāka. Kakhaneli, Jishuli ana theingailāk eina thingrongli yākako. Kakathumali, theingailāk kahai chimang maningmana, samphangkhuilāko ana. Laga khukti zanglaga ning ngateikhuilāk chino. Awui morei katonga hāngphatlāk chino. Laga morei hāngkaphāda yonhaira chieina mashapmana, kha mipā chili vālaga, ina iwui ngasotnaopā yonkahaipa chili, khongnaipā chili vālaga, i yonhaira, i yonhaira, nai. Ina nawui eina pheisā khuilāngkahai chi nai. Kha akhum akhamang maningko, akhum mati, hanmihaoga. Hanmihao jidai. Yonhaira da kahāng chi mashapmana. Kha nana khayon sākahai mipā chilila yonhaira da vāhānglaga ngashim kakhui darkar sāi. Mai ina yonhaisai khareli ali, kha i pheomihaira, iwui wuklungli pheomihaira. China mashapmana, mipā chili pheomihaira ko da vāhāng khangarok darkar sāyo. Mipā chili reconcile sākhui darkar sāyo. Nana pheomihailala ana mapheomirang sākha, nawui vang eina a hi morei sāshon jila. Chiwui vang eina nana yonkahai chi, i yonhaira ko, kala ina nawui eina pheisā ngapon thuikahai chi nai, akhamang hi mamimko. Kha akhum mati sāda inala hanmihaoga da Zacchaeus na hāngkhami thāda, ithumna otsak eina ngarumda ning khangatei kaji hi Bible li hikathā khararchan tarākha mazangmana. Otsak eina ngarumda ning khangatei. Shitkasang mang kathina, faith without work is dead. Otsak mazangakha, kaji chi hili kahāng sāna. Faith with work. Zacchaeus na sāsai leida ithumli. Yang? Zacchaeus na aja ishi TBC Checkon nali ili arui ngathor rāhāngda khalei papa. I Zacchaeus ko, morei kaphunga mi ko, kha i Vareli theingailāk, i ali theingailāk, thingrongli yākahai makhyapmana, Vareli samphanghaira makhyap. Mi katongana ili ngashimshi, ina thingrong yākahaiwui vang, mi kashiwui vang, chiwui tungli morei kasāwui vang, society na ili reject sāi. Kha ameili i theingai. Kha ina ali samphang tharan ina ning ngatei. Ili khipāna ning ngateihaolu da mahānglam, ameinala mahāng, ojā chinala mahāng, ina thāda ning ngateiserra. Ishi Checkon naobingla iwui thāda ning ngateilu da rākahāngsai, Zacchaeus na, arui ngathor ithumli. Varena ithum katongali somiranu. Laga hapta paida Zacchaeus wui maram hi machuksei. Khanā Sunday li ithum khipāwui maramli tamluini do, ithum machuk kazaklaga hapta hi zatvāsei. Varena ithum saikorali somiranu. Amen.